Yn gyntaf, ar am. Helo, ystymau, sut ydych chi? Jerry Hunter dwi? A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae yna Americanwr o'r Midwest yn ceisio diwyllio rhywfaint ar Gymro o Midwest Ynys Môn. A da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, da ni ar gael yn gynta ar am. Ac hefyd, a dwi wedi anghofio atgoffa chi o hyn, mae Jerry yn paratoi rhyw dalfyriad Saesneg ardderchog o gynnwys y pod ar gyfer nation.cymru. A mae allwch chi gyfeirio unrhyw un sydd ddim yn medru'r Gymraeg at hwnna. A dwi'n meddwl, Jerry, y fydd y rhaid iddyn ni gerdded beryn dota yn droednoeth i byswadio chdi i wneud fersiwn Cymraeg o hynna rhyw dro, ond o'n i'n ôl at hynny. Reit, sy'n wyt ti, Jerry? Ti'n iawn? Da iawn, sy'n Da, dwi'n iawn. Dwi'n iawn. A lle da ni'n mynd heddiw? Wel, na fo, da ni wedi bod yn trafod Testament Newydd Cymraeg 1567. Do. Felly, dyn ni am barhau ar cerrig milltir pwysig yma o ran gyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg. Sydd unwaith eto, os does gennych chi ddim diddordeb mewn pethau crefyddol, mae hyn yn holl bwysig wrth gwrs o ran Cristnogaeth yng Nghymru, mae'n holl bwysig o ran hanes yr iaith Gymraeg, hanes yr hen iaith, a hanes llenyddiaeth Gymraeg. Wel, ag hefyd parhad unrhyw fath o hunaniaeth Gymreig, fyswn i'n dweud. Fel, dyn ni am drafod yn y pennod. Os gennych chi ddim diddordeb yn cyfieithu'r Beibl, neu unrhyw beth yma, does gennych chi ddim diddordeb yn hanes Cymru. Dyna'r gwir amdani, Jerry. Yr union. Felly, ar ôl carreg filltir 1567 ar Testament Newydd, beth, Richard, oedd y garreg filltir fawr nesaf? Ti'n gwybod hyn? Wel, dwi'n cymryd mae cyfieithu'r Beibl fydda'r cam mawr nesaf, felly yr esgob William Morgan a ballu. Dyna ti, mae plant ysgol gynradd Cymru yn gwybod hyn yn aml, sef Beibl William Morgan gyhoeddi yn flwyddyn 1588. Yeah. Na ti, ollol, a wedyn mae gennau rhyw gof o benblwydd hynny nôl yn 1988 fysa hynna wedi bod. Yn gyhoeddwyd y Beibl Cymraeg Newydd. Na ti, yn hollol. Dyna ti. A wedyn, ag wrth gwrs, sori, o'n i'n meddwl am hyn, pwysigrwydd conwy, llanelwy, yr ardal yna o ran Cymreictod y llenyddiaeth Gymraeg, y cyfnod dan sylw fan hyn. Mae wir yn drawiadol gymaint o bethau sy'n troi o gylch llanelwy, dyffryn clwyd, dyffryn conwy. William Morgan o Dimawr, Wybernant, Penmach, o'r ardal i gyd. William Salisbury gymaint o fawrion o ran llenyddiaeth Gymraeg a ysgolheictod y Gymraeg yn cyfnod o'r ardal yna. Bendant. Felly un o'r cyffiniau yna oedd William Morgan. Mi ath i Gaergrawnt, gafodd ei addysg yng Ngholeg Iowan Sant Iowan yng Nghaergrawnt. Gafodd o rhyw 4 gradd i gyd. Nath o raddio gynta 1568, BA, BDA. Nath o raddio yn ddoethur mewn diwinyddiaeth yn 1583, felly Dr William Morgan oedd o, ebyn yr Beibl gael ei gyhoeddi yn 1588. Be bynnag fi i ddaliadau cyn y brifysgol, oedd o'n sicr yn Protestant selog ebyn y diwedd. A gyda llaw, Jerry, cysylltiad personol i'r pod, mi oedd William Morgan yn byw yn Tyddyn Morgan, sef tu yr oedd fy ewythr Ifor a fy modryb Lilian yn byw yna fo. Tu allan i Abergele. Dyna'r fath o wybodaeth da chi ddim yn gael ar bodlediadau eraill, ynddo? Felly, fel maen nhw'n deud, mae'n ambell i ffilm Hollywood fath ysbryd. Mae'n bersonol. This time is personal. This time is personal. Yn hollol. Ia, felly, gafodd o yrfan yr eglwys, i wneud yn ddiacon, wedyn o'n ffuriau, neu glwys Loegr ac yn y blaen.
Gafodd o nifer o fiwlaethau, nifer o swyddi fel vicar. Gafodd ei wneud yn esgob wedyn yn 1595. Felly ar ôl gyhoeddi'r Beibl gafodd ei wneud yn esgob, ond ni'n gyfeirio ato fel esgob William Morgan. So chydig bach amdano fo, dyna ni. Felly, o ran y Beibl ei hun, Beibl Cymraeg, y cofio, y Beibl cyfa sy'n yma, yr hen testament a'r testament newydd. A William Morgan ac unta yn ddyniddiwr, yn ysgolhaeg, wedi cael ei addysg yng Nghaergrawnt, wedi cyfieithu'r Beibl o ieithoedd gwreiddiol y Beibl. Hebraeg, yr hen testament, a Groeg, y testament newydd. Iawn? Beibl cyfa. Wanta, mae yna rhagymadrodd i'r Beibl yn Lladin, a dwi'n meddwl bod chdi ddarllen y Lladin, Richard. Bysa hynna'n anffodus iawn. Ond i grynhoi, mae'r rhagymadrodd Lladin yn gyflwyniad, mae'n cyflwyno'r Beibl yma i'r Frenhines Elizabeth. A dyn ni wedi trafod yn y penodol dwytha ffaith bod cyhoeddi'r Beibl wedi digwydd yng nghyd-destun gwleidyddol Llywodraeth Elizabeth a hitha yn ceisio sicrhau un ffurfiaeth yn ei ddirnas ac yn y blaen. Felly mae'n anerch y Frenhines Elizabeth yn Lladin a mae'n deud i gyfieithu chydig mae'n galw'r dra anrhydeddus, grymus, gwych dywysoges Elizabeth, a mae'n dweud trwy ras Duw, Brenhines, Lloegr Ffrainc ac Iwerddon, mi oedd Cymru rhan o Lloegr cofiwch ac yn y blaen. Mae'n galw hi'n amddiffynydd y wir ffydd, y ffydd wir ac yn y blaen. Dyma gyflwyno protestaniaeth fel y ffydd ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae'n ymlaen ac mae'n deud yn rhagymadrodd ymys peth eraill, mae'n olwch, mae'n amhosib disgwyl i bawb yng Nghymru ddysgu Saesneg, felly mae'n dda iawn bod gen i'r Beibl yn Gymraeg yna, dyn ni'n trafod hynna. Ond yn Lladin mae o. Mae'n dda, jyst cwpl o bethau, Jerry, jyst o safbwynt, fydden ni'n trafod Beibl William Salisbury, Testament Newydd William Salisbury a Richard Davies ag ati. Yn amlwg, y dybiaeth ydy bod nhw wedi trio cyfieithu'r holl Beibl a wedi methu, achos oedd ti'n sôn yn y bennod diwetha, neu'r falle'r un cyn hynny, bod yna orchymyn brenhinol yn y 1540, dwi'n cofio'n iawn. 1563. 1563, bod angen cynhyrchu y Beibl i gyd yn Gymraeg. Felly, da ni rwan yn, mae 1588 erbyn i hyn ddod i fwcw, felly. Da ni'n gwybod, oedd yna berthynas rhwng Salisbury a William Morgan, rhwng Richard Davies. Be sy'n mynd ymlaen? Mae'n debyg bod William Morgan wedi... Mae yna ysgolheigion Beiblaidd sydd yn gwybod llawer mwy am hyn na fynna. A mae'n debyg bod William Morgan wedi wneud o'i hun o'r dechrau. Mae yna dybiaeth i fod o bosib wedi dechrau'r gwaith pan oedd o dal yn fyfyriwr yng Nghaergrawnt. Oedd yn astudio gyda llaw pan oedd yng Nghaergrawnt o dan ysgolhaeg oedd yn arbenigwr ar Hebraeg yn enghraifft yn debyg. Debyg fod wedi dechrau hynna. Ond un peth, mae'n bwysig cofio, un o'r syniadau y dadeni dysg o ran dynyddiaeth, dysg y prifysgolion oedd bod rhaid mynd, yn bwysig iawn o ran protestaniaeth, mynd at y ffynonellau, at fontes, at y ffynonellau gwreiddiol. Dyna'r syniad. Felly, mi fysa unrhyw Gymro dysgedig oedd yn gallu darllen Lladin, di gallu cyfieithu'r holl Beibl o'r Lladin yn hawdd. Oedd gen ti'r Vulgat, y Beibl Vulgat Lladin ers yr oesau canol, ac oedd yn hawdd iawn cyfieithu'r Lladin. Ond mi nath William Salisbury a Richard Davies gyfieithu o Roeg y Testament Newydd, a dyma William Morgan yn cyfieithu o Roeg y Testament Newydd a Hebraeg gwreiddiol y Testament. Felly, mi gymerodd amser i gwblhau, sy'n ni'n meddwl. Tyd y gwestiwn de. Na, ond i'n meddwl, be oedd gennau, oedd na unrhyw gysylltiad, rwy'n yn tybio, doedd y dyneiddwyr Cymraeg ddim yn griw anfarth o bobl. Be fydda natur y cysylltiad? Wel, mae genhedlaeth o wahanol. Gafodd William Morgan i eni o gwmpas y flwyddyn 1545. Felly, oedd yn blentyn pan gyhoeddi y testament. Ac oedd chdi'n dweud bod Richard Davies yn cael ei eni troed ganrif dod at. Sorry, just yn meddwl am yr dynamics dwi. I ryw radda, so mae William Morgan yn perthyn yr ail genhedlaeth o ddyneiddwyr Protestanaidd Cymraeg mewn ffordd. Diddorol. Mae'n ddrwg gen i, ond i jyst eisiau dall yna'n ymhen. Mae'n bwysig deall y cyd-destun, yn sicr. A wedyn, y dyfyniad cynta sy'n gen ti, mae rhywbeth
rhyddiaethol iawn, cyflwyniad byr iawn William Morgan o'r Beibl, a mae'n ymarferol, mae'n anarch y darllenwyr, ac yn gofyn i'r darllenwyr i helpu yn y bon, i ddal gwalla teipio a ddeitha fo i berffeithio'r agraffiad nesaf. Felly rhywbeth syml iawn, ymarferol iawn, a dyma'r cyfieithydd William Morgan am trio sicrhau bod y gwaith mor berffaith o phosib. So dyma ni o Beibl Cymraeg, sef yr Hen Testament a'r Newydd. Gwir yw a mynych y gwelwyd y Cymro anwyl, na pherffeithir un gwaith ar unwaith. Na ryfeddau dithau os diangodd beiau yn y mawr a'r anhawdd a'r poenus waith o Gymreigiad y Beibl. Megis y diangodd y ddau gymaint mewn Beiblau eraill clodfawr a chomaliedig. Os canfyddi di feiau eraill, mwyn Duw a'r wlad ath enaid, hysbysa hwynt i'r cyfieithydd, fel y gallo y printiad nesaf fod cyn bured ac ymau efe, megis y dylet titha fod yn ewyllysio ac yn ceisio ei wneithir. Mae hwnna'n rhywbeth yn ddynol iawn ac yn hyfryd ynglyn â hwnna. Mae rhywbeth anwyl dydi, mae William Morgan, olwch, os ydych chi'n gweld gwalla teipio y bia, sgwennwch ata i. Mae'n rhestr ohonyn nhw i gywirio'r gwaith. A mae'n amddiffyn hyn, mae yna gangymeriadau wedi bod mewn Beibla eraill clodfawr a chamoledig, felly, mae beth yn ddynol iawn yn hwnna, does? Oes, hollol. A wanta, dwi'n meddwl mae'n werth, mae cymaint o Cymraeg a gynnwys llawer o blant ysgol gynradd yn gwybod am arwyddocâd, neu'n gwybod o leia am Beibl William Morgan 1588. Ond ydych chi'n bobl heddiw sy'n darllen y Beibl greiddiol, os di pobl yn darllen y Beibl yn Gymraeg, maen nhw'n darllen y Beibl newydd gyhoeddwyd yn 1988. Felly mae'n werth clywed ychydig bach o iaith gyfoethog William Morgan. Mae'r iaith yn hyfryd felly beth am dechrau gyda dechrau? Dwi eisiau ti darllen brawddegau cynta, llyfr cynta'r Beibl da. Llyfr cyntaf Moses, yr hwn a elwyr Genesis, Pennod 1. Yn y dechreuad, y creodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. Y ddeiar oedd aflunaidd a gwag a thywyllwch y doedd ar wyneb y dyfnder. Ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. Yna Duw a ddywedodd, bydded goleini a fu. Hollol. A mi eich mynd ymlaen, mae'r iaith mor gyfoethog. Dydy o, mae o, yndi. Ac o ran egluro pam bod cyfieithiad William Morgan o'r Beibl mor dda, mae'n anodd, mae'n rhaid trafod nifer o beth yn gynta y ffaith i fod o'n ysgolhaeg gwych, oedd o'n dall yr Hebraeg a'r iaith Roeg, yn dall yr ieithoedd greiddiol. Hefyd, oedd gyda fe rhyw allu rhyfeddol o ran cael hyd i eiriau Cymraeg, i gyfateb i'r geiriau Hebraeg a Groeg, Oedd amlwg fod yn hyddysg iawn yn hen llenyddiaeth i wlad, ac pan nad oedd yn bosib o gael hyd i air Cymraeg, oedd yn bathu geiriau weithiau ac yn y blaen. Y wych iawn. Felly oedd gyda fe rhyw ddawn rhyfeddol fel cyfieithydd, fel ysgolhaeg a fel llenor, fel dyn newydd glwad yn y darn sy'n newydd i ddarllen. Mae'r rhythm y brawddegau yn hyfryd, Mae'n bron fel barddoniaeth, mae'n rhyddiaeth yn aml, Oedd gyda fo glist rhyfeddol fel llenor, Ac hefyd o ran mae'r iaith, mae'n gyfoethog, mae'n urddasol, ond mae hefyd yn ystwyth fel iaith, Ac mi oedd o i raddau helaeth yn defnyddio o ran ffurfiau berfol a ffurfiau enwau newydd ac yn y blaen. Oedd o'n defnyddio hanfod iaith yr hen feirdd proffesiynol i raddau helaeth iawn. Felly mae'n bosib gweld Beibl William Morgan fel ffrwyth ysgolhaeg a llenor rhyfeddol o ddawnus a oedd yn ailwampio hen iaith y beirdd Cymraeg canoloesol a'i roi ar waith o'r newydd mewn cyd-destun newydd am reswm penodol iawn. Beth sy'n haro i fel rwy'n sydd efo, fel ti'n gwybod, dim llawer o wybodaeth na dealltwriaeth o'r pethau yma, ond mewn ffordd mae Beibl William Morgan fel pethau, mae'n haro i bod o'n sefydlu sut mae rhyddiaeth Gymraeg i fod, y fath o rhythm
ti'n gael. Felly, sy'n cymharu dyweder hyn efo, Elis Griffith neu rhywbeth, oce? Sydd yn amlwg yn dod o gyfnod cynharach. Mae hwn yn swnio fel mae Cymraeg i fod i swnio i fi. Hollol. Y ffordd mae jyst yn... Achos dyma'r Gymraeg, hynny o addysg, gys ti dy fagu yn y capon gyfnod, cyn i ti fynd yn... Cyn i fi grwydrodd i ar... Teenager swrth, ti'n fawr, hollol. Ond hefyd, o ran yr iaith lenyddol, ysgolheictod, unrhyw beth ffurfiol y Gymraeg, mae'n holl bwysig. Ac yn fwy felly na Testament Newydd William Salisbury, am resym yn awn i drafod mewn munud. Ond mae'n ddiddorol bod ti'n cysylltu hwn wedyn yn ôl at y traddodiad barddol. Mae hwnna'n ddiddorol. Wyt ti'n... Y dybiaeth ydy felly fod yr math yma o ddefnydd iaith wedi'w ddylanwadu gan y traddodiad barddol wedyn. Bendant, mae'r iaith yn hynafol yn y Beibl, efo mor ystwyth a mor hyfryd. Mae'n hynafol er enghraifft o ran rhedeg berfau, ffurfiau berfol. Gwelsant hwy, neu cawsant hwy. O doedd pobl ddim yn deud hynny'n naturiol ar lafar, mae'n dystiolaeth bod pobl wedi ambell dyfodiaeth yng Nghymru wedi peidio a deud hynna ar lafar yn ôl yn y 30 ganrif ar 10 yng Nghymru. Ond oedd o wedi parhau yn rhan o'r iaith ffurfiol y beirdd. Felly, yn hytrach na, fysa'r rhai llenorion dwi'n mynd i sgwennu bach yn agosach as y mae pobl yn siarad Cymraeg ar lafar heddiw i wneud o fwy hygyrch. A nath William Morgan ddewis mynd am y cywair llenyddol hynafol i awampio, ac felly mae'r Beibl Cymraeg yma yn ddol gyswllt rhwng yr hen iaith, yr hen Cymraeg canol, Cymraeg y beirdd canoloesol, a'r cyfnod nesaf. Ac ti'n hollol gywir de. Dyma sylfaen yr iaith lenyddol sydd gennym ni heddiw o ran y Gymraeg. A mae'n amhosib god bwysleisio arwyddocâd y ffaith sylfaenol honno. A wedyn, dwi'n gwybod bod gennau fwy o ddyfyniadau i darllen, a dwi ddim yn trio sgoi i gwneud hynny, ond o safbwynt cymharol wedyn, os ti'n cymharu'r Gymraeg efo ieithoedd ar draws Ewrop, beth ti'n ei gael o fan hyn ydy, hyd y gwela i, falle bod fi'n anghywir, ond dwi'n gofyn i chdi, mae hwn yn sefydlu yr safon o ran Cymraeg uwch ddiwylliant Cymraeg. High culture ystod o Sais ynddo. Yn union. Yn gymharol gynnar yn herma Ewropeaidd. Hollol. Mae yna sawl peth i'w trafod, a mae'n bwysig bod ni'n oedi ac egluro hyn, achos mae'n holl bwysig. Yr hen iaith yw enw'r podlediad, gyda'n dall hanes yr iaith Gymraeg, mae'n mor bwysig. Felly, fel dwi wastad yn deud wrth y myfyrwyr ym Mangor, yn yr adran Gymraeg ym Mangor, mae llawer iawn o myfyrwyr yn gwneud sgwennu creadigol yn ogystal â pynciau academaidd. Mae nifer o myfyrwyr Bangor wedi ennill gwobran yr Eisteddfod o ddiweddar. Dyma ni'n broli o Bangor. Mae'n beth mawr yn sgwennu creadigol ym Mangor, Felly, bob tro dwi'n darlithio Mangor, dwi'n gwybod bod cyfran o myfyrwyr yn dosbarth hefyd yn sgwennu'n creadigol. Felly, os yn deud, os ydych chi'n meddwl o ran yr iaith lenyddol, sydd wedi seilio ar iaith William Morgan, mae ffaith bod yr iaith lenyddol gen ni heddiw, sy'n mor wahanol yr iaith lafar, da chi'n siarad pa dyfodiaeth bynnag, da chi'n siarad ydych chi'n siarad Cymraeg. Mae'n mor bwysig os ydych chi'n sgwennu yn greadigol, achos mae'r Gymraeg, mae'n y ffasiwn continuum, didoredd o ran yr iaith. Ar un pegwn mae gen ti iaith lafar iawn, iaith sathredig yn ôl yr hen bobl ddiflas efo lot o Saesneg a Wenglish a rhyw bethau, neu tafodiaeth gre. Mae ambell lenor fel Robin Llywelyn wedi sgwennu nofel y gwych sy'n dafodieithol iawn. Mae'n bosib defnyddio tafodiaeth gre fel cyfrwng ddynyddol ar un pegwn. Ar y pegwn arall, mae gen ti yr iaith lenyddol, iaith Beibl William Morgan, ac yn y canol mae hwyrach iaith barn a wedyn golwg, a wedyn mae gen ti'r a mae hynny mor wahanol i beth sy'n digwydd mewn ieithoedd eraill yr aml. Dwi'n trio giliro hyn wrth Saeson ac Americanwyr Saesneg iaith yn aml, a dwi'n dweud, wel, olwch, mae fel hyn, yn Saesneg dwi'n dweud nhw, a mae fel sy'ch chi'n siarad Saesneg, fel ydych chi'n siarad Saesneg, ond pan ydych chi'n sgwennu Saesneg ffurfiol, ydych chi'n gorfod sgwennu Saesneg Shakespeare, neu hyd yn oed Saesneg Chaucer, hynafol. A mae pobl yn methu, a dyna beth dio, achos mae'r ffurfiau mor hynafol, mae'n urddas yna. A felly, os ydych chi'n sgwennu'n Gymraeg, mae'n y ffasiwn gyfoeth, yn gyda'r holl
cywair, dydy, cywair llenyddol, yr holl gyweiriau llenyddol, o'r llafar, yr iaith ffurfio, sydd wedi seilio'r Beibl William Morgan. Ac wrth gwrs mae o, os di rwy'n ysgwennu am, enghraifft am wleidyddiaeth yn y Gymraeg, mae i gyd yn rhan o'r arfa sgyntin, dydy. I symud o'r mwy ffurfiol i'r llai ffurfiol a'r mwy tafodieithol. Ond mae rhaid i ti gael y ffurfiol yna i hwnna weithio, i hwnna wneud synwyr yn does. Os ti ddim efo'r cywir uwch ddiwylliant yna, does a ddim byd arall yn gweithio. Wel, hollol. A mae un o'r pethau am yr iaith Gymraeg. Fel Americanwr, gafodd ei fagu siarad y Saesneg, un o'r pethau sydd mor wych am yr iaith Gymraeg, a ffasiwn gyfoeth o ran y cyweiriau llenyddol yma de. Felly mae'n holl bwysig. Peth arall sy'n bwysig yw o ran hunaniaeth Gymraeg. Ac os gael ei ddeud, undod o rhyw fath o'r hunaniaeth Gymraeg, achos o'r garreg filltir hon ymlaen, mae Cymry Cymraeg dysgidig yn gwybod beth yw'r iaith lenyddol yn fras. Doedd ddim dadla, reit? A wedyn, os ti'n meddwl am ieithoedd eraill yn Ewrop, cymerwn ni ieithoedd Celtaidd eraill, y Wyddeleg, a'r Llydaweg, toedd ddim Beibl, doedd ddim iaith safonol, spel go lew, ac hyd heddiw, os ydych chi'n dysgu Gwyddeleg neu dysgu Llydaweg hyd heddiw, mae Ceredigion yr iaith yn dadla mysgu gilydd o'r enwol. Dwi eisiau dysgu fy nhafodiaeth i, dwi eisiau dysgu tafodiaeth Connemara neu tafodiaeth Leinster. Yr un peth yn Llydaw. Does y ddim iaith lenyddol safonol o ran un o'r iaith. Felly mae sicrhau bod yna Gymraeg llenyddol safonol wedi sicrhau rhyw fath o undod o ran hunaniaeth Gymraeg drwy'r Cymru boi. Yn bendant o hefyd, a jyst i damlinellu'r pwynt wrth gwrs, arwyddocâd cyfieithu y ddogfen yma oedd bod y Beibl wedyn ym mhob eglwys ar draws Cymru yn rhanna o henffordd a bod pawb, oni bai bod chdi'n golledig iawn, bod pawb yn mynd i'w gloed o yn gyson felly, ynde? Dyna'r pwynt, ynde? Dio ddim yn rhywbeth haniaethol, mae o yna. Yn union. Wna i drafod hyn cyn diwedd y bennod hon. Mi oedd Beibl William Morgan yn Beibl pulpil yn cael ei gadw yn yr eglwys, er o ffuriad i ddefnyddio yn yr eglwys. Ac pan oedd hi'n trafod ddwy'n pen yn ôl cyd-destun gyhoeddi Testament Newydd 1567 ac cyd-destun gyhoeddi Beibl William Morgan yn 1588, sef y gendw wleidyddol y Frenhines Elizabeth, oedd eisiau sicrhau un ffurfiaeth yna. A mae'n rhan bwysig yna. Yn ogystal â'r holl... mi oedd un arall o'r ddeddfa yma, ran y ddeddf un ffurfiaeth, yn gorchymyn yn ogystal â ddeddf. Mae'n rhaid defnyddio'r llyfr gweddi gyffredin yn yr holl eglwysi. Oedd o hefyd dweud bod rhaid i bawb fynychu gwasanaeth yn yr eglwys. Oedd pobl yn cael dirwy o 12 ceiniog os nad oedd rhywun mynd o'r eglwys bob wythnos. Ac oedd 12 ceiniog fatha cyflog hanner wisnos i bobl gyffredin, So, pawb yn gorau mynd i'r eglwys, ac yng Nghymru, ar ôl cael Beibl William Morgan 1588 yn sicrhau bod nhw'n hyn o'r os pobl ddim yn gallu darllen, a mi oedd llythrennedd yn cynyddu, a gallu sylfaenol i ddarllen yn cynyddu yn y cyfnod, fel dyn ni wedi trafod yn ddiweddar. Ond mae rhai bobl gyffredin dal ddim yn gallu darllen neu'n rhy dlawd i brynu llyfrau. Oedd nhw'n clywed jochiad go lew o Gymraeg cyfoethog William Morgan bob wythnos yn yr eglwys ar lafar. Felly wedi ymdreiddio i ymwybyddiaeth Cymru Cymraeg i raddau helaeth iawn. Mae'n amhosib gor bwysleisio hynny o safbwynt hanes yr iaith. A wedyn, o'n i eisiau just... Sori, dwi wedi gwiron iddi ar y llwybr, ond mae hwnna'n bwysig iawn. Mae hwnna'n ganolog i neges y bennod o'r yn sicr bendant. Ac wedyn, felly, mae'n werth nod chydig bach o ran gwahaniaethau rhwng Cymraeg, Testament Newydd, William Salisbury a Richard Davies, 1567, a Chymraeg, Beibl William Morgan, 1588. Yn ffodus ddigon, mae gennym ni awdur o'r cyfnod, Maurice Cyffin gyhoeddodd lyfr yn 1595, Diffiniad Ffydd Eglwys Loegr. Yn y rhagymadrodd, mae'n cymharu Cymraeg Testament Newydd William Salisbury a Chymraeg Beibl William Morgan. Ac bod William Salisbury yn ddyneiddiwr gwych, yn ysgolau gwych, eto oedd yn sgwennu Cymraeg mewn ffordd
i ddangos perthynas rhwng Gymraeg a'r iaith Ladin mewn ffordd anghywir weithiau. A hefyd oedd o'n dewis geiriau anghywir. Felly dwi eisiau ti darllen be ddedodd Rhys Cain am Gymraeg y ddau. Felly dyma ni, Rhys Cain yn 1595 yn gyntaf yn trafod iaith William Salisbury yn y Testament Newydd. Yr oedd llediaeth a chymaint anghyfiaeth yn yr ymadrodd breintiedig na alla clust gwir Gymraeg ddioddef clywed mo honnawn iawn. Ie, clust gwir Gymro. Ddioddef clywed, ie. Sori, clust gwir Gymraeg. So mae ddrwg gen i, na alla clust gwir Gymro ddioddef clywed mo honnawn iawn. Ie, am Gymraeg, Testament Newydd William Salisbury. Wedyn dyma fo yn sôn am gyfieithiad William Morgan. Doctor William Morgan a gyfieithodd y Beibl drwyddi yn hwyr o amser. Gwaith angenrheidiol, gorchestol, diwiol, dysgiedig. A mae hwn ni ddychyn Cymru fydd dalu a diolch iddo gymaint ag a heiddo ddef. Yn union. Hollol. Ac jyst ei greithio hyn, bod William Salisbury yn ysgolhaeg mor wych, weithiau mi ddewisodd eiriau sathredig, geiriau wedi benthyca o'r Saesneg i'r Gymraeg. William Morgan, enghraifft, mae William Salisbury yn Testament Newydd 1507 yn defnyddio'r gair considro. Dwi'n considro hyn, ac mi oedd y brenin Dafydd yn considro. A mae William Morgan yn defnyddio ystyried yn lle considro. Fel y dylafo. A pethau syfrdanol, pan mae William Morgan yn sgwennu muned i mewn ei stafell, mae William Salisbury yn defnyddio entrio. Felly diolch i William Morgan, mae gennym ni'r iaith lenyddol efo'r eirfa lenyddol gyfoethog yma. Mae swnio fel bod fysa beirniaid Radio Cymru yn cael lot o hwyl yn beirniadu William Salisbury. Am i'w iaith sathredig o doniol. Ond chwarae teg, oedd yn orloesi'n wir ysgrifennu newydd, ond William Morgan bia hi o ran sefydlu'r iaith lenyddol a'r sylfaeni cadarn. Wan ta, jyst i orffen, mwyn o lai, mae yna gerddi Cymraeg o'r cyfnod yn canu mawl i William Morgan, felly mae wych bod parhad yr hen drafodiad barddol yr oesau canol beirdd yn canu mawl i noddwyr. A mae yna gywydd o fawl gan y bardd Rhys Cain i William Morgan, ac mae'n wych, mae'n dechrau, mae fel cywydd mawl, canoloesol, traddodiadol, mae'n ei ganmol fel noddwr, mae'n dweud dair, dy air y reni drwy'r ynys, dy arian, dwledd, draw yn dylus. Felly mae'n disgrifio William Morgan fel llys noddwr, yn croesawr i beirdd, yn rhoi air ac arian iddyn nhw, a gwleddau. Mae'n gwybod draddodiadol ran hynna, a wedyn mae hefyd yn dweud athro i bob iaith ar bawb wyd, yn canmol William Morgan ddisg, a wedyn, y darn dwi eisiau ti ddarllen, dyfyniad ola, y darn hir o'r cywydd o fawl yma gan Rhys Cain yn canmol William Morgan am ei waith yn cyfieithu'r Beibl, da. Reit, wanol, mae hwn yn rhoi tir, Jerry. Right. O, mae'n da, mae'n wertho, mi weld di. Oce. Doctor, wyt yw'r y teiriaeth o'r dyfain? Ie, divinity, divine. O, divine, felly. Oce. Doctor, wyt yw'r y teiriaeth o'r dyfain w'r dyfnau waith? Rhoed it frig rhediad da fry, rhod Camryts mawrhad y Cymru. Be di... Cambridge. Lle gafodd ei addysg. Gafodd ei addysg yn cael grawn. Gwych, sori. Rhoed it frig rhediad da fry, rhod Camryts mawrhad y Cymru. A 60 cewch enw di goll, a egur dysg i gred oll. Chwilioi ebryw wych lwybraidd. So, Hebraeg di hynna. Ebryw, so Hebrew, oce. Chwilioi ebryw wych lwybraidd, chwilio'r groeg a'i chael o'r gwraidd. Proffwyd y wlad, praffwaid lun, perlwyd y pyraw Lladin. Athro iddynt o throdiad, y Beibl yn glir, bobl ein gwlad. Medrais drin y doethineb, mynd trwy'r nod nis mentrau neb. Cwrs dwyfol, cwestiais hefyd,
Cymraeg iawn i'r Cymru i gyd. Rhoes bob gair mewn cywair call. Rho Duw, mor hawdd ei deall. Dydy'n wych! Felly dyma gerdd Gymraeg o'r cyfnod pan oedd William Morgan yn fyw, bardd Cymraeg cyfoes Rhys Cain, yn ei ganmol am yr union bethau dyn ni wedi drafod. Am sgwennu Cymraeg mor hawdd i ddeall, mewn cywair call, oedd ni'n sôn am gyweiriau llenyddiaeth. A dyma Gymro yn y cyfnod, wel, dyn ni'n gweld Morris Cyffin yn ei ganmol mewn rhyddiau, yn rhywbeth debyg. Ond mae'n older, mae'n canmol y gwaith ac yn egluro arwyddocâd llwyddiant Beibl Cymraeg o ran yr iaith Gymraeg. Ac i fynd yn ôl i'r stwff ynglyn â'r dyneiddwyr, dwi'n yn siŵr pa bennod oedden ni'n siarad am y dyneiddwyr Cymraeg, ond dyma ni'n siarad am, i allio yn y roeg, yr Hebreag, Lladin, mae o'n camol o fel dyneiddiwr hefyd yn dydi, dyma hwnna'n ddiddorol. Debyg iawn i gywyd gyfoethog yn canmol William Salisbury. Yn union yr un peth. Hollol. So Felly'n braf gweld bateb y cyfnod iddo fo de. Ie, a Cembrits. Cembrits, ie. Cembrits. C-A-M-R-I-T-S. Cembrits. Ie. A maen nhw'n deud i fod wedi cywirio'r iaith de. Mae'n wych iawn. Na, hyfryd. Felly i gloi, dwi'n gobeithio bod pawb yn gwerthfawrogi arwyddocâd Beibl William Morgan wan. Mae eisiau gosod y garreg filltir bwysig hon yng nghyd-destun yr holl garreg milltir o ran gyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg, i gloi. Nawn ni ddychwelyd mewn sawl pennod. Dyn ni'n mynd i drafod wyth gwahanol yn y bennod nesaf, dwi'n meddwl. Ond, fes ti roi amlynelliad o'r cerrig milltir yma da. Gynta, 1563, deddf y Frenhines Elizabeth yn deud bod rhaid i esgobion Cymru ac esgobi Hynffordd gyfieithu'r Beibl yn Gymraeg, 1563, wedyn 1567, Testament Newydd, William Salisbury a Richard Davies, wedyn 1588, Beibl William Morgan, wedyn 1620, fersiwn newydd o Beibl William Morgan wedi gyhoeddi, chydig dros 10 ar hugain o flynyddoedd ddiweddarach, a wedyn 1630, y Beibl bach, fersiwn bach, ffordd dweithu o'r Beibl de. Achos mae'n bwysig, fel dyn ni'n codi, mi oedd Beibl William Morgan, Beibl 1588 a Beibl 1620 yn Beibl pulpit, Beibl mawr drud, oedd yn cael ei cadw'n o'r eglwys. Yn aml efo cadwyn yn gerfod sawn, rhag o'n bod rhywun i ddwyn o, achos o'n bethau mor werthfawr yma. Felly yn fras, dyna lle ydyn ni o ran hanes cyhoeddi'r Beibl yn Gymraeg. Rhywbeth sy'n holl bwysig o ran hanes yr iaith Gymraeg, fel dyn ni wedi drafod. A wedyn, wrth gwrs, yn gyfochrog, neu'n rhannol gyfochrog hynna, mae'n gen ti'r, fynd yn ôl at yr ochr weinyddol, y deddfa uno, fel da ni'n galw nhw bellach, oedd wedi creu y broses yma o unffurfioli Cymru a Lloegr, dileu yr hen drefn cyfreithiol Cymreig yn gyfan gwbl. Mae y mor ddiddorol fod y broses o uno Cymru a Lloegr yn weinyddol ac yn wleidyddol yn rhedeg yn gyfochrog ar broses yma o osod seilia a brofodd yn sicr am ganrifoedd i barhad hunaniaeth Gymraeg a Chymreig. Cyferbyniad yna sy'n mor ddiddorol. Yndi, mae'n gyfnod mor ddiddorol yn 1915, dydi? Ffantastig. Diolch o galon ti, Jerry, ond yn wirioneddol ddiddorol a diolch i Richard Martin sydd yn ffilmio ac yn, dwi'n meddwl be mae'n neud, gael o'i gyd i fyny rhywsyn neu gilydd i chi gael o. Diolch i chi am wylio neu gwrando, fydda'r podlediad yma ddim yn bodoli hebddo chi, achos fysa ni'n esgus i wneud o'na fydda. A da ni wirioneddol werthfawrogol os da chi'n rhoi gwybod i bobl all fod efo diddordeb ynglyn â bodolaeth y pod. Mae hynna'n gymwynas mawr iawn. Cofiwch hefyd fod Jerry yn darparu fersiwn rhyw fath o grynodeb diddorol iawn Saesneg o hyn a gyda'r bwriad ar ôl i fi i fwlio fo am ddigon hir i ddarparu rhywbeth yn Gymraeg yn y pen draw. Hefyd, da ni ar gael wrth gwrs drwy'r holl ffrydiau bodlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, da ni ar gael yn gynta bob tro ar am.
a gobeithio fyddwch chi'n ymuno ni yn fuan iawn ar gyfer pennod arall. Ond ar y cyfamser, hwyl am y tro. Hwyl fawr.